Cé go bhfuil cairn craobhcha cúige búta Cill Dara le blianta beagnós, ní leir hello tlé canis na hÉireann na Hrisint ó 1973. Ina gcuinge bhí Tyrone, Champíní Craobh Mionúir Peile, an éireochlóí de chlí le deise of hain bhuachan den chéad uair. Brian Tyres agus Kevin Cassidy a Hamon Tráltrachta. Nis mar sin, Carí fear Sri Lac, agus seo chun déalaí an lán ta sí. Fear gur mailis a bheith glúiseach amach, chus céim deas leatíh hóir an dá féinte agus tá na fir na cótaí bánaiste dírecha cinntiú gúilinn sprecaimse aige. Agus céile an ládóg seo déalaí, bhí mu luid raibhann clíthe tín se na póstaí a bhríon agus tá ebalta dige sár scór. Is le scórálathe tá trúdíag tre scóráil de hÉireann sa bheachtas cúigur is fethead síalteá. Sta cléir fallpúte go deas an son agus seoltach an cínige Kelly, nis marstin Jack Dorn, tá cúpla boid a fachtaige Jack ruthir chantosig agus trúr an sáile chuirdaige ach tá Jack Riley treis cúla gháil de Kildare. Agus cúlínta an sin agus a rís brian an Lewis a Kildare na bhógan si an dhéhar gasta tíún se chumant faoid an Jack Dorn an dhéhar ceart cin fear ceart hat sé rístá agus cúl táhata a Kildare. Siúrdín lán chúlaí bhí rás sa bheachtas go dtí seo agus tá eistrú seileh agus diataniste bheith hístais isteach go dtí mínin il pass sa bhreis seach mar a bhí tastáil feachtaige Canavan níl an díala pass sa bhreis cúl ag buchail argal hÉireann. Bhíon agus meidí scartú le cún le farmór le na perce an deis a lacu a hain tíún seo athú seileh hain dó agus ag seo go ponti seo bhí me de scartú na lad Hug shot pass ceart go dtín fear ceart Canavan agus cúl ínta. Leich an chluthe ceannis. Fáilte ríiste Kildare déanam níos a bhar chic amach hÉireann agus tá Jack Riley a ceartú chur sé ceantarnach a bhd amú tá an ceanta mátá craon ceart. Nis tá ceann eile buirtansa agus Riley a ríist. Chic amach a bún chun a ggé Tír Eoghain. Sian sa agus tá Riley a chitáid bud san fada go leor tá bhuachail ní leon tóra le misteach. Scórínta sin a rís ó Riley a rís faoin seo bhríon bhainsid an breisiú tíún seo an breisiú bonte acu agus an lad seo Riley a chumant an tásaí. Díreach os cion neomut ledol agus péméide chuig an réiteir leis tá deise ráfeinte sa i ggéime gacun agus tá an dá feinte fachtaige lethas i láir. Stachaí Páidí Ryan. Ruthir techt ón Tíháin hail a ríist, déanta go deasaige cían ceú. Nis a lór a gráfeinte tá Jack Riley tá sé sin gan cháin mar iarracht. Dócrate an ládóg seo Jason bhíon hína sé na hína chuig foiite go dtí seo a ríist caiisi go luite Greg Kelly a chruthúin scóir sin a rísta. Matthew J. Daly-inis an lán chúlaí Maguire méisteach immel na cearnáid go bige i dán Carínis. Beag a hénig go hocrú chiad duine chun a gháige agus le ciúis na broigeach leoitin scóir sin. Ach tá sé oscail tá mescail le techt chuma trénach. Lár na parca suas a siút, cinna le déanamh inis. Caig an chosan de bheith glán tennis in a bólisteach. A túirt bheith faointe beidir leabhlacáil déananig an print an bhert. Tyrone teachtar éis Matthew F. Daly agus bhí Greg chruig an son. Stoilm go beidir Lions a bhí ann í hecht in dus na hanadathe. Caite siar níos tá fearistigh ina éonar. Chus céim deas leatíh agus é cinntiú an scóir an son agus sin é Finbar Quinn trí cín in iseán. Tá deisian sa buirteach a míle bháide agus tá láimh seáil sin fé le a dalamh an ceartagan réiteoir agus tá adóg séite ag Christopher Ryan agus tá an bhert dianta ag Tír Eoghain. We just did enough, Micheál. Probably our poorest performance. Not to take any away, Kildare were excellent, but God, we were poor. Just didn't play our best. But look, semi-finals are for winning, and thank God we're there. And to be in another Ireland final is just incredible.
I genuinely love coaching and love being part of it. Probably trying to just bring a wee bit of my experiences to it and with things that you see working in the senior game. And as whenever I say it keeps me young,